Sawv daws nov qab saib ntawm no kuv yuav cub qaib rau peb noj ua si yom. Noj tiag tiag tsis ua si. Hnub no tua qaib noj na sawv daws. Tab tom yuav rau qaib ntawm no yog tab tom hlab hlab qaib na. Kuv tes kawg nkaus li, nej ho saib kuv do seb yuav zoo li cas na. Es kuv puas txawj do qaib thiab na, nyuam qhuav xyaum do qaib thiab xwb yom. Kuv tes kawg nkaus li, cov dej mas ncho pag lug rau kuv thiab xwb, tsw qaib hlab tiag tiag. Tus nyuam qaib me me qhov xwb, hnub no yuav muab qaib, tus nyuam qaib no cub peb noj na. Ib pliag saib peb yuav cub tau zoo cas, pom pom lawv cub xwb tsis tau cub yom. Zaum no yog thawj zaug cub qaib noj na. Do ces do li no xwb. Kuv do nyuaj kawg nkaus li thiab, yog tias leej twg tsis tau txawj do qaib no mas mam xyaum na. Yog tsis txawj do qaib mas do qaib plaub hle tag, tsis plaub hle yog, yog tawv lawm, lawv tawv tas li na. Do tau na, do li no lawm xwb, ces ho kho me ntsis ntxiv lawm xwb. Lawv yog Hmoob kuj paub lus Hmoob hais tsis txhij tsis txhua thiab yom. Hais tau tsis tshua zoo mloog pes tsawg na vim rau qhov tias tsis paub lus Hmoob zoo. Do tau lawm yom, do li no xwb. Xyov do qaib no yog yuav poj niam mus tawm niam tais yawm txiv thiaj tau do qaib rau niam tais thiab yawm txiv noj na. Nej sawv daws na, los yog tsoom kwv yau tag nrho. Nej ho npaj siab saib kuv saib, nrog kuv saib, kuv phais qaib seb yuav phais li cas yom. Xyaum phais qaib xwb na. Lam phais phais li no mus seb yuav zoo li cas. Es puas txawj phais thiab yom. Tab tom phais qaib txias tam sim no muab txias thau tawm tso. No tab tom xyaum phais qaib, yog leej twg xom cai no ces ho tiv toj thiab. Es no hnub thiaj li tsis tau dob qaib, peb thiaj tau dob rau noj na. Muab xaiv ko taw txiav tas ces mas phais na. Vim rau qhov xaiv ko taw khaum kev dhau lawm, xaiv ko taw qaib xwb, tsis pum xaiv ko taw na. Laiv kooj tis, laiv kooj tis cia, laiv tag nrho sab kooj tis cia na. Thiab kuv yuav muab taub hau txhoov cia na yom, yuav muab taub hau txhoov cia, txhoov kiag ntawd caj dab na yom. Ces hlais lub saum lub qaum ntxwm na, xyov lub saum lus Hmoob hais li cas tab sis kuv tsis paub. Hais thov qhov quav, thov lub qhov quav kiag, qhov quav qaib os. Saib kuv thov lub qhov quav qaib na, muab rab riam hlais na. Nej nyuam qaib no mas yug tiag tiag. Phais pem kaum siab tuaj yus phais na pob tw qaib mus. Tab tom loj cov plab cov hnyuv los cia yom. Ces yau dej ces ua li ntawd na. Yau dej me ntsis ces ua li no kiag xwb. Ua li no. No xwb na. Tau lawm na, muab hlais hlais ces peb yuav muab cub pleev txuj lem txuj los rau thiaj li tau na. Muab hlais rau ib pliag cub siav peb sawv daws mam saib seb nws ho ntxim qab npaum cas na. Muab txuj lom pleev qaib na ntawm no. Tab tom muab pleev qaib tas ces mam li muab cub noj no na. Cub cov nyuam qaib mos mos xwb yog. Yog tias muaj cov qaib los los mas cub noj mas tais tuab tuab lawm mas haj yam qab na. Muab no ces muab cub hauv lub tsu los yog tias lub txhuv lev na yom, lub txhuv lev muab cub hauv noj na. Yog leej twg noj no ces ho tuaj nrog kuv noj thiab na. No na. Tab tom yuav muab tus qaib cub na, muab txoj ncej puab tso yom kom txhob nkhaus nkhaus ntawd ces mam muab cub, muab cub rau lub cub cub mov na. Lub cub cub mov, xyov nej hu tias lub tsu los yog txhuv lev na yom. Muab tej phiab khwb rau. Teeb kiag lub phaj tsum rau ces mus tsaws na, siav los yom, tsaws lawm. Mus saib seb ho ntxim qab npaum cas na. Saib no, ntxim qab no na. Nrog kuv noj na. Zoo no na, saib kiag tus ncej puab puas qab. Noj qab kawg nkaus li. Qab kub qab kub. Qab kawg, qab kawg. Noj kiag, noj kiag. Qab kawg, qab kawg, qab kawg. Qab tiag, nws zaum nej yuav tsum cub thiaj tau noj na. Qab kawg. Tab tom yuav muab xoov thiaj tau noj na. Cub los muab cub tau ntxim qab kawg nkaus na. Hlais kiag ncej puab cia. Kub tiag tiag li os. Tab tom xoov kiag na, nej ho saib peb cov vauv ob phav 21 no txhoov qaib txhoov li cas na. Saib kom zoo na, thiaj xyaum tau. Ntxim qab kawg nkaus lawm, tus nyuam qaib muab cub no na. Maj qaib cub mas tsov qab tshaj qaib vos na. Lwm zaus yog tias nej yuav ntim su no ces yog nej twb qaib no ces nej txhob muab vos los yom, yuav tsum muab cub no ntim su na, muab cub nws rov qab dua. Muab cub qab tshaj vos na. Muab hlais kiag, hlais tsuag tsuag, hlais tsuag tsuag tab sis kub tes dhau lawm. Ntxim qab tiag tiag, cov txuj lom ntawd pov tas kuv muab tuav na, cov txuj lom yuav tsum muab tuav na. Tab sis mas kuv muab tuav los laus, kuv tsis yog tuav mos. Kuv nyiam cov loj loj los laus no ces kuv thiaj muab tuav los laus loj no. Ntxim qab tiag. Muab txhoov tsuag noj na. Noj kiag na. Nej ho saib thiab na. Tab tom yuav muab txhob no nphoo rau thiab yom. Nphoo rau mas haj yam ntxim qab, muab ua kiag kom tawv thawm rau mas thiaj li noj qab. Haib tiag tiag, ntxim qab kawg kiag li. Tus ntsej muag ua yog tus no na, tus ntsej muag ua na. Nej saib ntxim qab kawg kawg na, tsis kawg kiag kawg kawg li xwb na. Tsis xav thaij ntev ne, thaij ntev ces kuv tsis tau noj li na. Noj kiag, noj kiag, noj kiag, noj kiag xwb.